lesso, paya, parjhâlânan bân èn-laènna. Nga' mangkèn ghânto, Kèyaè, mator sakalangkong. Ajunan atas anu ponapa, legghâna atèna beliau, acara èpabâk ceppet. Karna ghulâ magrib kodhu bâdâ è Balung. È Balung Jember nèka pangajiân. Bân Balung marè sanèka pas ka Kaliwining, wah langsung ka Madhurâ. Lessona panèka bi' ghulâ ghânjhârânna èatorraghi ka ghuru. Èatorraghi ka rèng seppo. Tèngghâl ghulâ makè ta' mèlo. Ta' mèlo. Anapa? Saporana. Musleh panèka sampè' dhâddhi nga' nèka mangkèn bânnè kèng karna Muslehna. Ngambuwâghi dhâri rèng seppona la ta' bisa. Ngambuwâghi dhâri status sosial juga ta' bisa. Mon ta' kèng ollèna barokana ghuru, ta' bisa Musleh aghâ' mangkèn pahelong-kalongèng kembhâng nga' mangkèn. Kan èngghi, Kèyaè. Apa èngghi? Dhâddhi, ghulâ mènta tolong. Nèka la kebijakan pondhuk. Aghâ' panèka alumni-alumni mau dijaring dengan kegiatan sholawatan nga' panèka. Dinah makè ta' istiqomah. Sè penting sabulân entar sakalèyan, jhâ' la du kalè. Sala la ta' entar, paghi' aghâbây kabhâreng sabhârâng. Dhu apa makè ta' dâ' iyâ? Dhu apa makè ta' sholawatan dâ' iyâ? Yâ, pangoca', dhu apa makè ta' nya'-bânnya' bhânta? Yâ, bilâ la ta' entar, la ta' entar. Betul? Bila mana dua tangan kalian tidak bisa memberikan sesuatu kepada orang, jagalah mulut kalian untuk tidak melukai hati seseorang. Mon ta' maso' kèng dâ' labâng. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ka'dinto. Mangkana, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu dhimèn è pamondhuk, neng Burhanul Abror, kaulâ bân panjhennengngan menimba pengetahuan. Dâpa' molè ka masyarakat. La nèka para rabu dhâggi' abâli. Ghânjhârânna abâli ka rèng seppo sè ampon adhingghâl omor. Ghânjhârânna abâli ka kèyaè. Abâli sadhâjâ. Abâli. Abâli ka pangasuh, abâli dâ' kalowarga pangasuh, sadhâjâ. Bân abâli dâ' ka sèra sè pernah memberikan jasa dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan. Arebbhâ malar moghâ padâ maso' sowarghâ. Kan begitu, kan? Iyâ, padâ pangarep rèya. Jhâ' rèng kaulâ andi' keyakinan, karena bâdâ sèttong riwayat, kènto bâdâ sèttong kabulâèpon Allah, jâèpon ghu'-lagghu' kènto èjhâmin maso' sowarghâ. Kemudian pas mator. Mator sapanèka, "Ka'dimma aba abdhina? Ka'dimma ummi abdhina? Ka'imma na'-ana' abdhina?" Èjâwâb sareng Allah, "Innahum lam yudriku ma adrakta." Saporana sè èsebbhut kakè jârèya dâ' sè maso'. Ghun bâ'na rè sè maso'. La nèka pas mator jâèpon ka Allah, "Ya Rabb, inni amiltu li wa lahum." Dhu Ghustè, abdhina ka'dinto alako kabhâghusânna ta' èkadhibi'na. Onto' abdhina bân onto' orèng-orèng sè sebbhut sareng abdhina. La ka'dinto ma' èpakon bân Allah. Sè pon-sebbhut jârèya kabbhi papolong ka sowarghâ. Sèngghâ dzurriyah ka'dinto jâèpon Imam Shawi, dzurriyah ka'dinto bâdâ duwâ'. Bâdâ dzurriyah bin nasab, bâdâ dzurriyah bis sabab. Dzurriyah bin nasab, sè samangkèn parappa'na Gerindu ghâruwa. Ghi, sampè', kan èngghi, kan? Itu kan nasab itu, kan. Dzurriyah bin nasab. Bâdâ dzurriyah bis sabab. Bâdâ keturunan kèng karena sabab. Sabab apa? Sabab kaèstowan satu sama lain. Kè Faikun Nuha èsto ka santrè, santrè èsto ka beliau. Maka Kè Faikun Nuha adalah abana na'-kana' santrè. Santrè adalah putranya beliau. Dhâggi' pas pottrana dâri abana, pottrana dâri jujun, pottrana dâri jujun, pottrana dâri jujun. Nèka sèttong ghu'-lagghu' salamet, èpanggil kabbhi. Amin. Yâ, jhâ' sakèng wâ'-buwâ'ân jhuwâl tebbhâsân. Mon èjhuwâl tong-sèttong, mon sè cèlo' ta' maso'. Ta' maso'. Ta' maso'. Èngghi, kan? Jhuwâl tebbhâsân. Tebbhâsân, bâgiyân nis-manis sebatas. Èngghi. Dhân-maddhân, Bâ'-bâbâ. Bâgiyân lo'-cèlo' nga' Muslim, mabâ'. Yâ, kèng ta' noro'. Ta' noro', nyamana rombongan, yu. Yâ, jhâ' rèng-orèng maso' sowarghâ bânnè bi'-kadhibi', rombongan, zumara ghu'-lagghu' nèka. "Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara." Rombongan nèka. Kèng sènga'. Nah, rèya ta. Sènga' jhâ' bân-sarombân nyarè ketua rombongan. Jhâ' bân-sarombân. Empèyan nèka mondhuk è pondhuk pesantren ka'dinto, sèpa' ammon. Anapa, Pak? Sanadda jelas. Sanadda muassis ka'dinto alumni ka'emma jelas. Jhâ' dhâng-kadhâng kaulâ bân sampèyan, "Oh, la mondhuk, la mondhuk, la mondhuk, mondhuk," war-kalowar pas tandhâ ka tahlil. Adâ' amoso bân abâna, Pak. Thank you. Thank you. Thank you. Èlmo nèka padâ bân nèka. Larutan penyegar cap badak. Anèka nè, anèka anapa ma' bisa èènom? Karena berangkat dari sombher sè bersè. Diolah. Anapa ma' pagghun bersè? Bâddhâna bersè. Anapa ma' pagghun ta' kotor? Ètotop, èpasèrèt. Èlmo nga' nèka. Nyarè sombher sè sèpa'. "Inna hadzal ilma dinun, fanzuru amman ta'khuduna dinakum." Èlmo rèya aghâma. Aghâma èlmo rèya, jhâ' bân-sarombân. Sarè sombher, ngala' dâri dimma bâ'na jârèya. Sanèka, pamaso', sella sombher jelas, bâddhâ pamapan, pabersè, dhâ'âr ro. Jhâ' kor la pèssè. Kor la mèra èkordhut. Kor la anu, ro, mabâdâ was-was. Mon empèyan was-was, jhâ' ka was-was ka najis. Dhâbuna Imam Ghazali, orèng was-was ka najis rè ta' patè tao ka hokom. Tongo nèng Mau'izatul Mukminin, Mukhtasar Ihya Ulumuddin. Dhâddhi korang tao ka hokom, orèng was-was ka najis nè, co'-sokocco', adhu, ma' cora' bâdâ lettessan, adhu, ma' cora' najis. Aro ghu ta' patè tao ka hokom. Korang dâlem. Korang dâlem, èngghi. Èngghi. Ta' èngghi, Kèyaè? Èngghi. Padâ remma empèyan mon entar ka Mekka. Adhittènga. Jhâ' mon è Mekka kassa mon ngeppel kassa ngangghuy mesin. Èpatoros aèng, toros a mesin. Sella bâcca, ètètè bân orèng. Ayo, dâ' remma bân, Pa'. Mon pas was-was entar ka Mekka, tolos ta' bhâjâng. Orèng ghulâ bân empèyan kadhâng dhâri sakèng was-was kabbhi, pas was-was. Asalaman ka orèng, wah, ya beto. Dâ' remma sè nyeddhinga binèna. Bilâ sè andi' ana' empèyan? Mon pas jhâ' was-was. Pas orèng èanggep najis kabbhi. Mandi 36 jam. Apa sè èoso? Èngghi, kan? Ampon. Kènè', empèyan ta' ngèdhing kabhâr, jhâ' mon kita bersesuci terlalu banyak membuang-buang air, kan israf, kan, bisa makro, kan? Kan begitu, kan? Sè saè dâ' remma, iyâ kala biyasana, kala biyasana. Mon was-wasa, dhâbuna Mas Nawawi Abdul Jalil Sidogiri rahmatullah alaih, mon was-wasa empèyan, ka pèssè. Pèssè. Dhâddhi, "Da' ma yaribuka ila ma la yaribuk." Bâdâ sè maca, "Da' ma yuribuka ila ma la yuribuk." Tinggalkan yang meragukan padamu itu. Cari yang tidak meragukan. Pèssè, pèssè. Arè pèssè apa, yâ, engko' ma' ta' patè sèr. Nyarè sè sèr. Èngghi. Wah, ngoca' mèyan, dhu, jhâ' pèssè, dhu, ma' ghi' anu, kè. La pamaso' ka kapèng, nyaman. Nyaman, lordhu kabbhi jârèya. Bu, ollè mator? Kor jhâ' pegghel. Lakèna empèyan nèka insyaallah ta' kèra alako nè-bânnèyan, kor empèyan tidak menuntut nè-bânnèyan. Bâ ta' iyâ, Ka'? Oh, bhender, bhender, bhender. Mon kabbhi bâdâ sè bhidhâ, abâ' ta' kowat. Atolè ka dhunnyana laènna. Èpacarapa dhi' kèco'. Ta' iyâ. Bhender, bhender, bhender. Jhâ' ro'-noro' ajawaban. Lakè'an, bhender, Pak? Wah. Jhâ' ton-tonton, empèyan mon